Daily use English sentences. ତୁମର ସେ ବିଷୟରେ କୌଣସି ଧାରଣା ନାହିଁ। You have no idea about that. You have no idea about that. ପରାମର୍ଶ ଦେବା ସହଜ ଅଟେ। It is easy to give advice. It is easy to give advice. ବା ଆମେ ଏପରି କହିପାରିବା, It is easy to dispense advice. It is easy to dispense advice. ଏହି ସମୟରେ ଏହା ଠିକ୍ ଅଟେ। It is right at this time. It is right at this time. ତୁମର ମନ କଥା କୁହ। Speak your mind. Speak your mind. ତୁମର ଜିଭ ଉପରେ ନିୟନ୍ତ୍ରଣ ରଖ। Hold your tongue. Hold your tongue. ବା ଆମେ ଏପରି କହିପାରିବା, Mind your language. Mind your language. ହତାଶ ହୁଅ ନାହିଁ। Don't be desperate. Don't be desperate. ଯଥେଷ୍ଟ ଅଧିକ। More than enough. More than enough. ଆବଶ୍ୟକତା ଠାରୁ ଅଧିକ। More than necessary. More than necessary. ଏହା ବିଷୟରେ ଭାବ। Think about it. Think about it. ମୋତେ ରଗାଅନି। Don't make me angry. Don't make me angry. ଆପଣ କହିବା ପୂର୍ବରୁ ଭାବନ୍ତୁ। Think before you speak. Think before you speak. ତୁମେ ତୁମର ଶିକ୍ଷା ପ୍ରତି ଧ୍ୟାନ ଦେଉନାହଁ। You are not paying attention on your studies. You are not paying attention on your studies. ବା ଆମେ ଏପରି କହିପାରିବା, You are not concentrating on your studies. You are not concentrating on your studies. ତୁମେ ମୋତେ କିପରି ଜାଣ? How do you know me? How do you know me? କିଏ କେବେ ତା ନିଜର ସାଙ୍ଗକୁ ଭୁଲିପାରେ? Who can ever forget his own friend? Who can ever forget his own friend? କିନ୍ତୁ ତୁମେ ମୋତେ କୁହ, ଏହାର ଅର୍ଥ କ'ଣ? But you tell me, what does it mean? But you tell me, what does it mean? ତୁମେ ଏହା କିପରି ଜାଣିଲ? How did you know it? How did you know it? ଯିଏ ନିଜ କର୍ତ୍ତବ୍ୟକୁ ଦୃଢ଼ ନିଷ୍ଠା ସହିତ ପାଳନ କରେ, ସେ ନିଶ୍ଚିତ ସଫଳ ହୁଏ। One who performs his duty with firm determination, he definitely succeeds. One who performs his duty with firm determination, he definitely succeeds.